La región sigue avanzando en obras. Por eso en el siguiente reporte diario te contamos sobre las obras en las que se viene trabajando. En César Mayo Gutiérrez y Luis Valleverres se han realizado cruces de pluviales. Uno de ellos atraviesa la calle Atanasio Sierra. El resto de las tuberías atraviesan por ex municipio en las calles Colman, Meléndez, Atanasio Sierra, Ramón Ortiz y Juan López. Como obra anexa al desagüe, se trabajó en la limpieza y conformación de cunetas en las calles Meléndez, Ramón Ortiz y Juan López. Estos trabajos incluyen la colocación de losetas de hormigón para las entradas peatonales y de tuberías para las entradas vehiculares. En la zona de los cementerios se continúa con las obras necesarias para el correcto escurrimiento de las aguas superficiales que allí llegan. Estas obras incluyen bocas de tormenta, un colector bajo calzada y varias cámaras de inspección del mismo. Sobre los trabajos, en 18 de mayo se comenzó con la línea de pluvial sobre Avenida Maestro Julio Castro y Padre José Novoa. También hay avances con los badenes de hormigón armado sobre el pluvial en la calle Grito de Asensio. Al momento se han realizado 150 metros. También colocación de 185 metros de pluvial, realización de 6 cámaras completas de las 8 previstas por la calle Grito de Asensio. Al momento se está trabajando en el armado de las 12 cámaras de hormigón armado previsto en Avenida Castro. Además, se está trabajando en la obra de infraestructura vial e hidráulica en Doctor Enrique Puey, Avenida José Artigas, Las Piedras, 18 de Mayo y Progreso. La obra, en el tramo correspondiente al municipio de Progreso, donde ya está colocada la segunda capa de asfalto, que va desde el kilómetro 32 hasta la cercanía del centro de Progreso, se ejecutaron los cordones en las calles Avenida Artigas y Simón Bolívar. También se estuvo trabajando en las tuberías y en la construcción en la senda peatonal y ciclovía. Esta obra de infraestructura vial e hidráulica de Avenida Doctor Enrique Puey, Avenida Artigas, se extiende desde la calle Colibrí en Las Piedras y la Ruta 5 con una extensión de 9 kilómetros.